digunakan tidak akan sampai ke injektor. Hal ini tentunya akan membuat mesin tidak mau hidup dan bahkan akan merembet ke bagian mesin lain. Rimping pump rusak. Rimping pump mempunyai fungsi untuk membantu kinerjanya suplai PIM dalam menghisap solar dari tangki bahan bakar kendaraan. Saat mengalami kerusakan, secara otomatis tidak bisa menghisap secara maksimal dan membuat mesin susah hidup. Masalah pada full reel. Full reel atau common reel mempunyai dua komponen utama, yaitu full reel pressure limiter serta full reel pressure sensor. Jika kedua komponen yang ada mengalami kerusakan, maka pembacaan CUR untuk bahan bakar menjadi tidak akurat. Masalah injektor. Fungsi injektor adalah mengubah solar dengan tekanan menjadi kabut bahan bakar agar mesin kendaraan bekerja lebih baik. Akan tetapi, ketika injektor mengalami kerusakan, mesin kendaraan tidak akan mau hidup yang membuat masalah pada mesin Toyota Hilux diesel. Masalah ECU. ECU berfungsi untuk membaca, mengolah hingga memutuskan adanya komponen yang dapat bekerja sesuai dengan kebutuhan atas mesin tersebut. ECU yang mengalami kerusakan dapat membuat mobil mogok dan susah untuk hidup. Filter bahan bakar mampet. Filter berguna dalam melakukan penyaringan kotoran
bisa ya.